Pini Alberta nampaklang pon peaprang kardong karbiang long. TK News kala arada tumapan nili Alberta thanbang phi rubjili kropi pensi Alberta nampaklang pon po. Pini pherang ke pe nang pali Alberta arjupon pamesina. Karbianglong Labor Union atum chethan chimum amai kangi nihang Karbianglong dongkamukam rong sopi arlo langhan pathua klamalong pini chethan chimum amai kangi along man pengkedo aluhi atum sitame chetong dun Lerson ronghang LLB Sarkimo ing TBA LLB Jonason Togbi lawyer atum lapen arisang hotum pen chetong dun simai RDP dun Jonason Togbi pen mai along labor put hakoson sike claim ke dam nang jima Hek an ke nang cirap dun po lapen nang bor ipi dun po puta aning pat hedun pini bangso amai kopi athesi kedo nang kokma lake ili karbia khai atum non malom kisung ke phonang kedo eme thang thang adem sitame kam anta chiklem long le banga khai atum si kam anta claim et karbiang long aradatum claim long le atheke karbiang long labor union kangtang te ajok Karbianglong Labor Union le ing tanglo putangte Karbi arada tum sitame ang tandam ting ay nang ne emethang adim sorkar pen ajat asai le wang sitame klem dun long po Karbianglong Labor Union President Manov Prangsa pen puthot mai along lamjai pon atengke pirthe athak lake labor henlo jakong ke thenai lo lasika do kawe owe kimi atum do an atum sitame nang chirap do nang ji aphan chuning ripadopon dongkamukam Ben Robinson rongpi PK News tang nikan yung seng ponlo mago tek ponlo laban pini nilidum hamren district committee committee lo bangsa executive amai ke padopon matel bang executive amai long kecing mai pon kangtung mai kecing mai pon hi walang ke dugan sini nilidum pini executive amai cepa ponlo lapen labang so mai long nong hedong nilidum introduction kecipi pon sa tumbang kalau bang troksi nilidum han gidi seri napi tum tai tum long cetang nono selang nilidum ban gidi seri long poripo lasi ahopet nilidum akemang Karbianglong Labor Union komiti ben kemang labang nilidum lahilo Karbianglong lo hidup kelarat nilidum long du sitame solkar awar saipen kacongda dun kilong dia jauh nilidum korte nilidum angjitum ang tanda men pente kumani manghumang rampen hem silang tete nilidum masar tuliram sar masitame siam sar matame ingthumjuna set lanagi sungpulu sitame ilitum sorkar awar sai pe kachongda ji kama sai abimate do piniha antan pen hojai ben konon ba kanani kanani pen kichi tum si bangsi peni school building konon ko peni community hall konon tuwar ta ko kapengan tame alang tum si rakyat ajo ilitum karbi rara lang kidum makidu kichulong lima chulong le jula suci thenglong si nilitum karbi ngora rara sorta kidu karara tum kachongda ji awar sai kuson masih kilong kuson masih tum kiti terima kucing waisi nilitum bangso Karbianglong Labor Union amang ko theglo lapen nilitum ta kiunam ke program dengbom lo sita un e an sita me pini nilitum lo sita un nilini kedam tangani ambos tamen nitum cingkilong lo ake hai manaf kamsate esong nilang alang li Malaysia ni nilidem keban ason se tum arni cekelong pon lo masih ason cethan ponong lo alang litum son se best Karbianglong athu bang ke litum langgam lo te labor union bang ke avelan kedam tani stame litum cekel ponong lo difurong sepi mate is Karbianglong abang ke labor union bang seng lo stame data keseng bang adi dingo ilan ampang bang kasi langgam lo te labor union people say kenang sodo lapen laso ajok pen ilitum ku PPC awar sai ke claim ke dampon nang ji methang ka biarat tum
kacong nada datum stame ansose kapafrang pon teji tangka maha lapu kapangrum pun namanya congdat dan stame atowar ke kenang sot kado stame libidi do stame atowar wete itu ke klaim ke dang awar saya wete so harse alang kan de cholo part pe alang itum kabudi pe na jok ini area stame alang itum kape size stame ding ponong lo so siap lo akan beli na grup antu alang tanpa dari lo masih ini itu ndak kacing rum lo awak lo late itu kado kita bening cibi pona laso pas tame itu unan pen kado kawes tame cingrum pen adi cibi dun pen laso ampa kami patang kontai han bodi pona alam ke celakam senang itu kar benglong ke itu ke lagam lo te kacongdat tumsi next step alam bagi itu mungkin papidul ngolah bang kai pen cepang bar lo belum ke bang Rapo jakong aciklo dak langhan aklam long sonsi West Karbi Anglong Labor Union pen ke papo namai long kacetong nun long isi kopai busi ni da hok pon lo tema alang itum akema hayu alam stame long pachini pon long lo cethan cimung pon long lo sonsi alang itum kemang la pulo West Karbi Anglong Labor Union pen sonsi methang adet along ri long kacong dat atum han ansose awar sai ki pipon thegi lapen kam hayu stame kerap ki pipon thegi awar sai pipon thegi phan along litum hamphang seng tanglong lasi along litum ke klaim kedam mesenji puning je thepen bensi nitum tame chingrum dun lo tong dun lo lasi ki mo ke bangjiar ni nitum ansose adi chipi pon thegi lapen Karbi Anglong kacong dada phai to han stame ansose bapang pon thegi kan nitum suri kardom chahang lo kardom Nilitum Ladakh West Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district sitame nilitum dak dengpon pameka po kape ka sai long sitame nilitum pachini pon lang so se iklem ke dam pon je phansi nilitum isi pini pachini lo masi nilitum Karbi Anglong along labor department lapen ke training center lapen ke nilitum dak kapak pihu patum aphan kelang pon thajia phansi nili si pachini don lo labor union pen labang su nilitum isi dak West Karbi Anglong nilitum pini chingrum si labang su Karbi Anglong arat mate nilitum la isi kimesen je phansi nilitum labang su dengpon lo lasi nilitum aphan labang su Karbi Anglong along nilitum labor department lapen ke nilitum dak Karbi Anglong arat atum ke thek thi dopi kaposi ke thek je aphan isi homosti sisi long thom labor training center doning pu nilitum arni yong pen sitame nilitum paklang pon lo lapen pachini pon lo lapen ke nilitum labor atum ladak kam kachoklem pen ladak isi labor phan kerap ponangji dak state government lapen Assam dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen India government sitame nilitum Karbi Anglong Labor Union phan labang so ke lang pon je phansi nilitum isi pini pachini thulong lasi nilitum ladak Karbi Anglong along mane mena kachar ap je phansi keduan arat sitame labang so labor union aphan nang kachetu dunje phansi nili hin pen isi pachini lo lapen ke nilitum Karbi Anglong Labor Union pen West Karbi Anglong lapen nilitum Karbi Anglong long sitame isi along tinta thedung center long nilitum labang so kesengdam edje phan branch kesengdam edje phan lapen ke ladak rong along sitame isi rong sardu lasi laso rong sar long sitame isi arong long bangke don kep dokok tahai ba don phokep don faru dokok tahai lasi hai long sitame ke bangji nikan suri hinira ingkora hini pen ke nilitum mate piningan ingkan pen ke chengpon je phansi nilitum Karbi Anglong Labor ek pen nilitum chengpon po lapen nilitum claim pon po apotsi dak rong along sitame nilitum kichok che ke lidam de dopik
lapen ke la si thedung long center si tame ini tum kicok ce ki lilam de do la si lahai kicok ponje phan lahai kapa pleng ponje phan lapen ini tum dak karbing long mate labang so ade long karbing long keduan arat si tame labang so nang pace tonton pen ini tum karbing long kacerai kom je phan lapen ke ini tum akisung pen cetong si tame do asialang litum si tame ladak kace bang adje phan si nilitum si pacini lo lapen ke Rat sai klembang James Phangcho Dhuniram ingti arong ara daphan kerap ke pajer lang ki jun awar sai ke mesen ke longji aphan rat thurpak pen sai ke deng ponalong rat sai klembang James Phangcho amethang akhi pen kerap ki pidun nilip MSC constituency kaparlo long ik athoy Dhuniram ingti arong along jasemet langroi parai ke du arat atum jasemet ki jun alang kawi pen kisung chetong nanglo barla apor ahut abangke asap o ki joywan asondo athe langtuk langchor sitame langlong bon sitame ningkreng ahut abangke langke kreng et lapen arwe kawedet penajok langtuk longchor sitame kreng et penajok kijun alang anta kawe pen ke long damji aphan kilometer himi bak kahilo phong adong so pu alang roi so along si chusok dam titilo lapuson si ningkan ta padam bomlo bonta pining surihinira inkoira isi aning kana bangke kisung kachechak dorsi rong isi thurjok pen langke wanji aphan sai klem pangcheng ponlo edon pen surihini an chirungsi sai amo pangcheng ponlo bonta aja kiding len pen ajok sai amo kipapleng un e ason si dolang lapen lang rong an nang paleji sitame hilowing lang labangso alam rat asai klembang James Phangcho arjulongsi alangli methang asai dopik angbong pen sitame alangli apor chipisi alangli bang pen alangli methang jungjung atangka suri kep kerap ke pajir alangli lapuson kerap ki pithek pen apod Dhuniram ingti arong aradatum aning aklong pen ratsai klembang James Phangcho aphan choro alam theta ningje pon Hilary Tiso report TK News Tiarong along nilitum hijun alang aphan ningkan pli banikan pho prang pen social media long bethe tame nilitum peklang lo yanitum langbung alang bate langteng alang kaching lunang kusini tum pinangan peklang lo ebon sitame nilitum aphan nangkirap mate nangkilang abang kawe ajok piniar nian sitame nilitum langbung lo pen langteng alang si kijunang lo pen aroy alang kacheho sini tum jun bom lo la pena jok rong along ni tum chingwai si idon pen surihini chirungra lang chiwanang pu kamatha pen ni tum claim lo tebon tame labang so lang ke wan je phan ke idon pen surihini tangka ke ni tum dor i athe don pikara parat tangka pen ke ni tum dor de dasi along itum chuningri lo nang pulo dasi aprang la anar jak ding pen tame ni tum phan nang kera bang ave setame upai ke me ason lo pini ni tum ka chuningri ateng pen ni tum alam rong sora lampu hitame ni tum hanang kedeng pen tum sar James Phangcho arang lipen nili tum afan suri ke batangka akerap na pitikang lo alang like nili tum arong lapen lapun arapan first time nang kerap lo usong sini tum la khalong lo athekela rong bin Dhuniram ingti arong pusitame rong bin lake arong bin aklam pu an sini tum chiir lo atheke arong alipen tame asapo kachi bin ben ajok ni tum rong bin aklam pu chiir lo labang so arong atum ke sorkal mate kaprek pana kerap kilong cheng ason si nili tum pini ke la khalong lo aposi alang li phan ni tum kachoro ki parpek lo sa James Phangcho alang li ke claim ke dama kamaling long sitame rong rupe tame ni tum cherap chetodun po dari ingkor rapho Julai achiklo sorini ra ingkor si Dhuniram ing tiarong pu rong bin bonat don plikep rapho adon do alang tum lang kijun ke kasik sak benong lo alang tum lang bung lapen lang roy alang si kijun nang lo non barikha chalapor kijun avar sai kilong ye phan komiti cheseng lo labang so komiti cheseng pen idon pen surihini ni alang tum tangka chirung lo
cirung pen ke klaim ke dami phans tame alang tum tangka ka dure sila tum dokok lo atela ke kilometer ke thom pli an pipe ki dunai lason a provision dokok lo la si apor ke me la pen ikopai lo e bahalo rat sai klem bang phu James Pangcho alangli labang so dhunaraming tierong sor akaning ri akisung theklong pen pu sar jiten rong pi alangli hoi pen rong sor pen chingwai chingsai pen alangli letu makang chir alang to makar ia kenang arjulong si pini alangli kam suri samme chi ok kok pen dak dhunaraming tierong long an nang humri lo lapen gangbura lapen rara tumpen chingwai sarpen theklong lo ahok lo kisung binong lo la selangli alang tu mak kisung along kacerab dunang thek alangli dhunaraming ti urong bin astada tuampan alangli methang jongjung akipen suri kep atangka alangli pipijir dekang lo sila bangso long rat tumistame alangli puthat akirup piparpik lo lapen ansose lason rara asai alangli unan rada kisung long mangke cerab dunyi pisalangli lamcak pitikang. TK News pen pini ya berita puan sekang ton polo kardo.